Dia dos di mart próksimo tin elekshon di Provinciale Staten aki na Hulanda. Awor kiko ta Provinciale Staten? Nos ta bai skohe e miembronan di e diferente provinsianan, e diesdos provinsianan ku tin na Hulanda. Awor dikon nan ta importante e elekshon? Nos tur sa ku e elekshon di Provinciale Staten no ta un elekshon masha sexy, den sentido e no ta masha popular. E kantidat di hende ku ta bai vota normalmente na e elekshon di Provinciale Staten ta hopi abou, tantu serka e makambanan komo serka otro gruponan den komunidat. Pero dikon e elekshon ta dje importante? Pasobra ta e miembronan di e Provinciale Staten ta nan ta bai skohe e miembronan di Eerste Kamer. Es desir, Eerste Kamer ta un elekshon indirektamente. Si bo puntra mi ke ta demokratiko si òf no, esei mi ta laga meimei. Pero lokual si ta importante shonnan ku abo tin e derecho di bai vota. Laga nos wak ki ta pasando rònt di mundu aktualmente. Laga nos wak na Mediano Oriente kon hendenan ta dispuesto pa muri djis pa nan haña e derechi ku abo tin. Es desir, bai elekshon, bai un elekshon, bai vota, bai yuda disidí ki ta pasa den pais. Bo ta biba aktualmente na Hulanda. Ta aki bo tin ku disidí i determiná kon bo ke e rumbo òf ki rumbo e pais aki mester bai. Si awor aki e koalishon aktual ku ta sintá den Tweede Kamer logra haña mayoria den Eerste Kamer, e ta bira un kaminda masha lizu pa nan pasa kualke lei ku nan ke pasa. Anto nan por saka sierto lei ku no lo ta na nos fabor, lo no ta na fabor di niun komunidat ku ta sea antiano, rubiano, marokano, turko òf kualke otro grupo bibá aki na Hulanda. Awor abo por hasi un diferensia. Bai vota! Skohe bo kandidato! Tin shete kandidato di orígen antiano, rubiano riba e diferente listanan. Si bo no tin un kandidato wak kualke otro pero bai vota sí! E ta sumamente importante. Abo por determiná ki rumbo bo ke pa e nos komunidat, ku ta nos komunidat Campbell's, ku ta Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Boneiru, Sint Eustatius ku Saba, ki rumbo nos ke pa e pais aki bai. Shownan, dia dos di mart, djarason próksimo, ta un dia sumamente importante. Bo tin derechi di hasi uto, uso, di e elekshon, e derechi di voto ku abo tin. Hasi uso di dje. Ami komo presidente di map, Movimento Antiyano i Arubano pa Promové Partisipashon, ta hasi un súplika na bo pa bo bai vota. I si abo na Kòrsou wak e grabashon aki, Manda un mensahe, yama nan, yama bo hendenan, bo amigunan, bo famianan na Hulanda i bisa nan bai vota djarason awor, pasobra tur esei ta na nos fabor si abo bai vota djarason próksimo. Please hang up and try again.